Qırım işğaliniñ 1105-nci künü ketmekte. Efirde Zaman, studiyada sizlerni men Şevket Namatullayev selâmlayım ve böyle bir malümatlarnen tanış etmege azırmız. Rusiye cenkeverleri Ukraina şarqında ücüm etmege devam ete. Duşman BMPleri mezarlıqqa ücüm etip başladı. Öyle bir ücüm ettiler, atta abideler taraf-taraf atılıp ketti. İşğal olunğan territoriyalarğa resmiy şekilde işğal olunğan territoriya statusı berilmeli. Bizler parlament ve prezidentke barışıq şekilde problemanı çezmege rica etemiz. Qırımda Rusiyege qol tutqanlar soñki vaqıtları öz fikirini deñiştirgen. Fuqare olıp yaşağanlarını ve olarnı aldatqanlarını tanımağa istemeyler, utanalar. Rusiye cenkeverleri Mariupol yönelişinde olğan Şirokino tarafına ücüm etmege devam eteler. Ukraina mudafaacıları cevap bermege mecburmız deyler. Aytqanlarına köre, cenkeverler Minsk añlaşmaları yasaq etken silânen de ücüm ete ekenler. Tünevin Şirokino yanında olğan mezarlıq da ücümğa oğrağan. Sabadan başlap aqşamğa qadar 120 kalibrlı minomöt vastasınen ücüm ettiler. Ücümleri toqtamay, ana eşitesiñiz. Tünevin Minsk añlaşmaları yasaq etken 150 ekinci snarâd uçıp keldi. Biz bu kibi snarâdlarnı qullanmayıq, avtomat ve pülemöt vastasınen cevap beremiz. Bizlerge qarşı tanklar çalışa, minomöt, pulemötlarnen ücüm eteler. Biz birinci olaraq ücüm başlamayıq. Bizge qarşı ateş açsalar, bizler cevap beremiz. Duşman BMPleri mezarlıqqa ücüm etip başladı. Öyle bir ücüm ettiler, atta abideler taraf-taraf atılıp ketti. Anda bizim arbiy pozitsiyalarımız yoq. Ne içün anda ücüm etkenlerini añlap olamayıq. O, muqaddes yerde. Bizler Qırım işğaline qarşı çıqamız. Böyle beyanatnı Qırım işğaliniñ üçünci yıllığına Çehiya Tış işler naziri Lubomir Zaoralek yaptı. Onıñ aytqanına köre, tecavuz memleketiniñ areketlerine arbiy areketler keçirilmek ya da sanktsiyalar kirsetilmek kerek edi. Avropa Birligi devletleri sanktsiyalarnı seçken. Bizler er bir territorial deñişmelerge ve Qırım işğaline qarşı çıqamız. Bizlerge bu üç sene devamında umumiylikniñ saqlanılması muvafaqiyetli çıqtı. Böyle vaziyetke arbiy çağıruvı ve qarşılıq bergen arbiy areketler başlanuvı olaraq ne tendentsiya, ne de arzumız bar edi. Ukraina nazaretinde olmağan Donetsk, Lugansk vilâyetleriniñ territoriyası ve Qırımğa resmiy şekilde işğal olunğan territoriyalar statusı berilmeli. Şahsiy şeylerden ğayrı ışıq, suv ve yük keçirilüvi yasaqlanmaq kerektir. İşğal olunğan territoriyalarda olğan şeylerge Rusiye mesüliyetlidir. Samopomiç deputatları vaqtınca işğal olunğan territoriyalar qanunı qabul etilmek kerekligini bildirip, öz leyhasını teklif ettiler. Uquq qorçalayıcılar ise bu qanun insan aqlarını bozıp, işğalden qurtaruvnı uzaqlaştıracağını aytalar. Bu qanun leyhası müellifler ve uquq qorçalayıcılar arasında tartışmalarğa ketirip başladı. Mevzunı mühbirlerimiz ögrenmege tırıştılar. Qamaçav vastasınen ticaretni toqtatmamaq, Donbassqa qarşı ticaret qamaçavını başlağan Samopomiç deputatları bundan eminler. Ticaret toqtatılması içün qanun qabul etilmeli, deyler. Bizler parlament ve prezidentke bu problemanı barışıq yolunen çezmelerini rica etemiz. İşğal olunğan territoriyalarnı qanuniy şekilde işğal olunğan dep tanıp, ticaretni toqtatmaq kerektir. Çünki ticaret işğalci devletke Ukrainağa basqı yapması içün küç bere. Yegor Sobolev Oksana Sıroyed azırlağan qanun leyhası aqqında ayta. Onıñ soñki variantı Yuqarı Şurada keçken sene iyül ayında qayd etilgen edi, lâkin rey berüvi öyle de keçirilmedi. Devletniñ körmemezlikke alğan siyaseti artında cenkke biznes vastalarınen para qazanğan ayrı şahıslarnıñ menfaatları tura. Bu qanun leyhası qanun olması içün cemaatçılıq tarafından basqı olmaq kerektir. Uquq qorçalayıcılar qanun leyhası bu şekilde qabul etilmemek kerekligini aytalar. İlk evelâ ışıq ve suv berilmemesini tenqit eteler. Ukraina öz halqara mecburiyetine köre sakinleriniñ yaşayışına menfiy tesir etecek şeylernen temin etmesini toqtatmamaq kerek, çünki bu halqara gumanitar uquğınıñ bozuvı dep tanıla bile. Qanun müellifi Rusiyeni tecavuz memleket olaraq tanıp, bütün mesüliyetni Rusiye üzerine yüklemege istey. Bu halqara uquqnıñ printsiplerine zıt kele, Ukraina Yuqarı Şurasınıñ vekâleti Ukraina territoriyasına tarqala, Ukraina Rusiyeni işğal olunğan territoriyada nefaqa bermege mecbur etip olamay. Deputatlar bildirgenine köre, Ukraina tecavuz memleketi nazaret etken territoriyalarda olğan şeyler içün öz boynundan mesüliyetlikni almaq kerektir. Uquq qorçalayıcılar ise cinayetlerniñ mesüliyeti olmaycağını bildire. Qanun qabul etilse, Kiyevde teşkil etilgen Qırım prokuraturası ve Milliy politsiyası Qırımda insaniyetlikke qarşı olğan cinayetler içün öz boynundan mesüliyetlikni alıp, taqiqatnı keçirmey bile. Qanun leyhası işlep çıqarılmasında iştirak etken Semön Semençenko, kimni işğal olunğan territoriyalarda insan aqları bozulğanı raatsızlasa, Ukraina nazaretinde olğan insanlar aqqında da tüşünmekni teklif ete. İnsan aqlarından ğayrı, milliy havfsızlıq aqqında da tüşünmek kerek. Cenk olğan vaqıt insanlarnıñ aqları sıñırlana. İşğal olunğan territoriyalarda yaşağan insanlardan ğayrı, daa bütün Ukraina halqı bar. Casuslar keçe bile, afyon ve çeşit mallarnı qanunğa zıt şeklinde taşıy bileler. Onıñ içün bizler tek anda yaşağan insanlar aqqında degil de, mında yaşağan insanlarnı da qorçalamaq kerekmiz. Halq deputatı qanun leyhasında qanun bozuv izlerini körmey. Anda olğan insanlarnıñ statusı belgilenmegence insan aqları bozuluvına ketirecektir. Olar köçken vatandaşlar degil de, işğal olunğan territoriyalarda yaşağan şahıs sıfatında olsalar, olar Rusiyege qarşı zarar ödemesi içün dava aça bileler. Olar halqara qanunlarına köre qorçalanacaqtır. Misal olaraq, işğal olunğan territoriyalarda yaşağan, Jeneva konventsiyası esasında, şimdi ise olar avada asılı aldalar. Parlamentniñ ekspert idaresinde vesiqa üstünden daa çalışmaq kerek olğanını bildireler. Onıñ muzakeresinde müellifleri, cemaat teşkilât azaları, SBU, sıñır bekçileri ve Adliye nazirliginiñ temsilcileri iştirak etti. Ekspertler bir qaç kere körüştiler, lâkin bir neticege kelip olamadılar. Uquq qorçalayıcılar bildirgenine köre, qanun leyhasınıñ soñki redaktsiyası nasıl olğanını bilmeyler. Roman Spiridonov, Asan Eminov, Zaman, ATR. Qırımda Rusiyege qol tutqanlar soñki vaqıtları öz fikirini deñiştirgen. Bunı Moskvada Rusiye Yuqarı mahkemesi ögünde narazılıq köstergen Qırım sakini bildirdi. O, meslekdeşlerinen beraber insanlarnı bir şeysiz qaldıra bilecek Rusiye qanunlarından memnün olmağanını köstere. Onıñ sözlerine köre, alimentlerni töleseñ bile, devlet millionlarnen borc bar dep dava aça bile eken. Qırımda bir qaç insan böyle davalarğa endi rastkelgen. Snaçala jiteli Krıma bıli oçen radı. Başta Qırım sakinleri Rusiye Federatsiyasına pek quvandılar, şimdi fikirleri pek deñişti. Rusiyede yaşamağa begenesiñizmi dep sual berseñiz, olar utanalar, cevap bermege istemeyler. Çünki fuqare olıp yaşağanlarını ve olarnı aldatqanlarını tanımağa istemeyler, utanalar. Mart 8 künü Sağlam qızlar künüdir. Kiyevde Halqara qadın-qızlar künü dört ve 8 kilometrli çapma yarışı ötkerildi. Merasimde 250 qız iştirak etti. Böyle kibi marafon üçünci yıl ötkerile. Teşkilâtçılar bildirgenine köre, yaşlarnı böyle etip sportqa celp etmege istey ekenler. Çapışuvnıñ soñunda iştirakçilerni Yaqınları çeçek ve hayırlavlarnen qarşılap aldılar. Eñ tez çapqanlar mukâfat olaraq kosmetika ve tatlılıqlarğa nail oldılar. Esas maqsat, farqlı qızlarnı birleştirmekten ibaret. Aynı zamanda olar er kes qoşunı seveler. Olar açıq yürekli ve çapuv esnasında bile qızlardır. Bayram kününde o qadar şaşırğan qoşu, çoq fikirdeşler bar. Qızlar er biri öz perçemi ve makiyajınen pek güzel, ayrette qaldırğan bir bayram. Bu tedbir bütün qızlarnı birleştire, hususan bayram künü. Bu sağlıqlı ömür tarzı, ayatqa baqış tarzı ve faallik ömür aqqında bildirgen bir mesaj. Sağ oluñız! Altın beşik, ikmetli kirpi ve daa on üç ikâye qırımtatar halq masallar cıyıntığınıñ ukrain tilindeki şeklini paytahttaki kitap tükânlarında körmek mümkün olacaq. Tercimesi ve neşirinen Taras Şevçenko adına Kyiv milliy universitetiniñ halq ağız yaratıcılığı ve türkşınaslıq kafedrasınıñ ocaları oğraşqanlar. Tercimenen bağlı işler altı ay devamında ketken. Tanıtuv tedbirinde ukrainca ve qırımtatarca şiirler yañğıradı ve Qırım ailesi ansambliniñ iştirakçisi Tım-tım oyunını toşedi. Bu iş qolay olmadı. Tercime eser çıqqan tilden yapılmaq kerek edi. Bu iç bir zaman qolay degildir. Doğru ve munasip tercimesini tapmaq qıyın bir şey. Em de zamanımız az edi. Qırım tatarları yüzyıllarda inkişaf etken tarih ve medeniyetke saip bir halqtır. Onıñ halq ağız yaratıcılığı da ilham çoqrağı. Bu halqnıñ hususiy yaratıcılığıdır. Bu saatqa azır olğan soñki haberimizde de epiñizge hayırlı künler tileyim. Ukrain tili yayınlarında Eskender Memetovnı qarşılañız. Men ise sizlernen yarınğa qadar sağlıqlaşam. Körüşkence.